Pertandingan kedua Mencari Pengharapan, Silet melawan Dewa 03. Silet menurunkan susunan pemain sebagai berikut. Marcus dengan nomor punggung 7 bertindak sebagai kapten. Ujai dengan nomor punggung 3, Elis 27, Mulut 10, dan 9 pemain cadangan, Arsa 11. Dewa 03 menurunkan susunan pemain sebagai berikut. King dengan nomor punggung 16, Bobot dengan nomor punggung 7 bertindak sebagai kapten, Tony 14, Tatang 10, Tutu 17, dan pemain cadangan, Arno dengan nomor punggung 6. Wasit yang memimpin pertandingan kedua, wasit utama Bapak Luki, yang akan Lampung 1 dengan nuansa S2. Selamat bertanding, Gunung Tinggi Kopi. Kabong pung barmaeng dari tadi tu. Kabong pung barmaeng tu. Hitam tahan, hitam tahan, hitam tahan, hitam tahan. kasi tanya. Siap. Ikang besar saja. Slow, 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 slow. Ikang besar, ini ikang paus. Hah? Dimaksa kasiang, dimaksa. Jadi habis. Ini? Ayah mau pulang sekolah. Jadi, cita-cita siapa ini? Cita-cita jadi ikang besar. Dia tau dia TK di mana? TK di paus. Ikang paus besar. Ikang paus. Cita-cita jadi ikang paus. Karja jadi paus. Bola gawang, bola gawang, bola gawang. Sini sana, mana ya? out, bola out. Bola out. Adik, putih tan, putih tan, kasih ruang. Ya. Lagi, lagi, lagi. Kalau itu bisa main satu HP sih. Itu bisa main satu HP sih. Sama main online. Hitam tan, hitam tan, hitam tan. Ya, main, putih main. Putih main. Beta, beta. Main. Main. Demikianlah babak pertama antara Silet melawan Dewa dengan skor sementara 0-0.